Иннокентий Эртюков «Тайах» Ууна сылдьар улахан ураа лаҥкыр муостаах, килбик сэмэй, улахан, кини баһаам күүстээх, кини аата Тайах, бачыыҥката Туйах. Капитолина Семенова Саар Көстөкүүн Тайах Айылҕа маанылаах кыыла, аар тайҕа сүдү кыыла, аарыма улахан кыыл тайах эбит, оҕолоор, сирилэс тыаллын сиэттиһэн, сиһинэн тыанан сиэлэр, сүрдээх сэрэх кыыл тайах эбит, оҕолоор. Бэрт кыраһыабай муостаах, бэрт чочуонай атахтардаах, бэрт сыыдам айаннаах, тайах эбит, оҕолоор. Петр Адарусов «Тайах» Саха сирин ойуурун саамай бөдөҥ кыылабын, халдьаайытын хотоолун хаһаайына буолабын.